Ay, ay, ay. Ad as-degdeg ma tesseḍ akkagi i lecɣal-agi. Ha? Akka a yemma. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, azul i wigad i ɣ-d-ittabaɛen irkelli. Azul fell-awen, aql-aɣ-id di lexla. Di lexla, comme d'habitude. Di lexla, di la nature. La nature, ifrax, ttjur, tizwal, leḥcic, azegzaw, ciṭuḥ ubeḥri asemmaḍ. Akka. Twart, oui, oui, tewɛer, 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 tewɛer. Surtout, surtout, bac ad tiliḍ d aqbayli, c'est dur, c'est dur, c'est difficile. Vraiment, ilaq ad tiliḍ sebɛa yergazen bac ad tiliḍ d yiwen uqbayli. Ad tiliḍ vraiment tǧehdeḍ. Tǧehdeḍ mliḥ, mliḥ. Xaṭer ɣef akken walaɣ, c'est facile d'être un arabe, hein. C'est vraiment facile, trop facile même d'être un Aɛerbub. C'est trop facile même d'être un Français, un Allemand, c'est vraiment facile, hein. Mais bac ad tiliḍ d aqbayli, ah ya ddin Ṛebbi. Bac ad tiliḍ d aqbayli, ah ya ddin Ṛebbi. Ay acḥal yewɛer, acḥal yewɛer. U yerna le problème. Qu'est-ce qui nous empêche, neɣ qui nous empêche d'être kabyle? C'est les Kabyles. Oh, qui est-ce qui nous empêche pas d'être arabe neɣ musulman? C'est les Kabyles. Ils t'empêchent pas. Jamais k-yempêchi yiwen ma k-iwali tkecmeḍ di tesraft n Muḥemmed, neɣ tkecmeḍ daxel taɛerbubt n Bexta, neɣ n Bnu Hilal. Jamais k-id-iqerreɛ yiwen uqbayli. Meɛna k-id-iqerreɛ ma akken ad tessineḍ nekk d aqbayli. Assen ad d-iẓdem fell-ak, ad d-issufeɣ accawen-is, ad d-issufeɣ accawen-is, neɣ acciwen-is, ad d-issufeɣ idmaren-is, ad d-ittṛebbi iɣallen, ad d-isskan les paquets, les piquets-ines, neɣ amek i sen-qqaren akkenni, les pinkies-ines, neɣ amek i sen-qqaren. Ad d-sskan ajeḥniḍ-is. Il t'empêche d'être kabyle. Empêche-moi d'être Aɛerboub. Empêche-moi de devenir français. Empêche-moi de devenir n'importe quelle race. Mais on ne m'empêche pas d'être un Kabyle. Avec tes insultes. Ur nemɛin ara i k-sḥefḍen iɛerbuben. Neɣ les freins, les freins. Ad k-ttefrin i wabɛaḍ. I leqdic i txeddmeḍ bac ad tessakayeḍ Je parle pas en mon nom uniquement, je parle pour tout le monde. Yugad akk iqeddcen, ama d Agawa, ama d Ferḥat, ama d Lbaz, ama d Aferciḍ, ama d Itri, ama d Samyu, ama d Fariza, ama d Lamia, akk wid neɣ tid iqeddcen, ama d tiḥdayin-agi d-inulfan akk ussan-agi, Ɣaniya Nil akked d Ḥakima, wid umi qqaren Kabylie sans frontières, neɣ amek akken i semmant i la page-nsent. On doit encourager tout ce monde. On doit pas les freiner. Kini mi walaɣ yiwen ixeddem un live, ad tt-iwqeɛ meskin ucetki. Ah, wa Dda Ḥmed, nekkini ad ḥebseɣ, dayen, nnan-iyi-d, nniɣ-asen, nnan-iyi-d, ur tt-supportiɣ ara, ur zmireɣ ara. Mi walaɣ aɛrab ixdem-d un live, azekka ad ixdem 10. Ad t-encouragin akk. Ad ḥemmlen-t akk, jjmin-t akk. Jjmen-t akk. Acu waliɣ-ten d Iqbayliyen, ah? Ki rak xo, wac rak xo, la عندك حق a xo. Mecki d Aqbayli, acu akka keččini ad thedreḍ au nom des Kabyles? Ihedder au nom des Kabyles, ihedder dans son nom. Acu anta kemmini, ɛni, ur tsetḥiḍ ara ad txedmeḍ les lives? Ayen tidak iceṭḥen ɛeryan timerrukiyin ad s-txedmeḍ les j'aime, ay awen ccmat. Ayen Rebecca ad tettazzal tḥareḍ ma, Rebecca tettḥirim melmi ara truḥem ar ɣur-s ad tesferǧem. Tettḥirim. Xaṭer tinna tekkes-awen aserwal. Tinna d-tenṭeq ad k-tbec. Aywa ternam. D Ḥmed Aberkan meskin. Ay aɣyul, ay nnat, a sidi. Neɣ d Ferḥat i d aɣbel-nwen. Akka i tgam. Yenna-yak yiwen, kul mi ara yemmet un Américain, ɛezrayen ad t-iḍegger ar lbir. Kul ma yemmet un Français, ɛezrayen ad t-iḍegger ar lbir. Kul ma yemmet un Allemand, ad t-iḍegger ar lbir. Kul ma yemmet un Arabe, ad t-iḍegger ar lbir. Ixdem-asen akk iɛessasen sufella, ḥaca lbir-nni n Leqbayel. Mi yemmut Uqbayel, iḍegger ar daxel, yerna ulac aɛessas sufella, yerna yezmer ad d-iffeɣ. Ay yiwwas-nni ṛbin Iṛumyen, Iɛerbuben, ad bla Ṛebbi ma nečča. Iruḥ ɛezrayen ar ɣur-sen, acu ken-yuɣen akka? Acu ur tettettem ara? Ana azger ɣef ddfeɛ ur ntett ara. Amek i nekkni xedmeɣ-d akk iɛessasen sufella, Leqbayel xaṭi. Ini-as ad tenger yemma-twen. Ini-as kunwi lukan ad yesɛu yiwen une idée amek ara ad d-yali, ad tɛawnem ad d-yali, wa ken-id-issufeɣ, ad ken-id-issali akk. Alma ufiɣ-ken-id ṣṣbeḥ akk ad telwaḥem dagi. Ini-as mi wihidak, ma akk ad yesɛu yiwen une idée amek ara d-yali, ad s-inin ih, aql-aɣ deffir-k, netta ad t-jebden deg uqejjar. Jamais ad d-yali. Parce que ẓran diɣ d mmi-s n leḥram uqbayli-nni. Lukan ad d-yali afsawal, mačči d aselk ad ten-id-iskel, ad ten-id-islek, ad ten-ibec. Neɣ ad sen-ixdem aberriḍ ar daxel, ad sen-ikṛubi-t. La preuve, Ǧebbar Mhenna, yaxi Lmakuda, asmi-s axi Larebɛa. Ha? Mer yettaf yiwen uqbayli ur d-yettɣimi ara. Atan ccahd-ik. Ahan tɛeddaḍ en justice ass-agi. Mačči d nekkni, mačči d nekkni ara k-ixellṣen. D leɛnaya n teqbaylit, d ddeɛwessu leɛnaya n teqbaylit, à ton âge. Kra n cci tesɛiḍ, ad d-tegriḍ dans une geôle, ad d-tegriḍ, ah, ad d-tegriḍ daxel n ssilul, ay yiwen ccmata, wayen i d-tḥellaḍ akk, ad t-awin iɛerbuben. Ayɣer? Parce que txedmeḍ ala ayen yelhan. Tettekkiḍ même i tmerɣiwt deg Iqbayliyen, ya Ǧebbar, ya ṭṭḥan, a mmi-s n leḥram, uwwan-sik Larebɛa, umi zzin leṣwar. C'est malheureux. Ah, alors qu'on avait un grand Ǧebbar à la JSK. Dɣa ma d tfamilt-ik wagi, tcemteḍ. Tcemteḍ tafamilt n Ǧebbar. Tcemteḍ tafamilt n Ǧebbar, a Ǧebbar Mhenna. Général. Général, tesserɣeḍ Larebɛa. Général, tesserɣeḍ tamurt-ik. Général, tessamseḍ s iɛerbuben ad ttaḍsan fell-aneɣ. Ur tettneḥcameḍ ara, a yir zzerriɛa, Ahan ass-agi ad d-tegriḍ i lḥebs, ad ternuḍ ar dadda-k Ḥmed Uyeḥya, d terbaɛt-ik. Donc ay Iqbayliyen, d ayagi i ken-yettraǧun akk. Semmal txeddmem lmal i la Kabylie, semmal ad ttxelliṣen, wa ttaḍsan fell-awen. Acu iweɛren mačči d axelleṣ-nni ma tkecmeḍ lḥebs. Mi ara ttaḍsan fell-ak Iɛerbuben. Ma k-qqaren nta rxis. بعت القبايل، nta rxis. Nta قبايلي ودرت هذه في بلاد قبايل. D annect-agi d aɣ-problème-iw. D annect-agi ara k-iqerḥen. Wama ur tesɛiḍ ara idammen. D aṭeḥḥan, d abaṭar, ya mmi-s n leḥram. Ččan k iṣurdiyen. Ay, ay, ay. C'est un criminel, a gma. C'est un criminel. De toute façon, lukan azekka ad nawi l'indépendance, je suis prêt ad xedmeɣ am bourreau. D nekk ara yilin d abureau. D nekk ara ken-igezzmen yiwen yiwen. U je serai fier. Ad wen-ttekkseɣ aqerru, d nekk ad wen-ittekksen aqerru. Wellah lɛaḍim, ama newwi l'indépendance, ad serai un bourreau. C'est ma fonction. A kul ccyax lǧameɛ iqbayliyen, ad sen-gezmeɣ iqerra akken tellam akk, a ddin n Ṛebbi-nwen. Tefkam afus. Tefkam afus. Rnu-yas iǧadarmiyen iqbayliyen, ipulisen iqbayliyen, ara yettawin les Kabyles ar lḥebs, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, ur ttaḍsan. Ha-t-an ay Iqbayliyen, anwa i ken-yettdifundin? Ah, anwa i iruḥen ar Genève? C'est les makistes. D Ferḥat ara yettazzalen fell-awen. D Ferḥat ara yettazzalen akk ɣef la Kabylie kamel. Ur yettazzal ara kan ɣef les makistes. Akk la Kabylie. D Ferḥat, à son âge, kra n wayen yesɛedda, leḥbus, lḥif, lmizirya. Ar ass-a n wussan ur s-nexdim ara lxir. Ur nessaweḍ ara même pas neṭṭef afus. Asmi temmut yemma-s ad iḥḍer, neɣ asmi temmut yelli-s, neɣ asmi yemmut mmi-s. Ur s-neṭṭif ara afus. Ar ass-a n wussan. Ar ass-a n wussan. Ur s-neṭṭif ara afus ad ikcem tamurt, ad iẓur axxam-is, ad iẓur akal-is, ad iẓur Tizi n Wuccen. Ar ass-a n wussan. Ferḥat. D Ferḥat ara ken-sdifundin, ay ibaṭaren, ay iṭeḥḥanen. A wid yefkan afus ɣef yemma-tsen, ɣef tluɣa-nsen, ɣef tmeslayt-nsen, ɣef wakal-nsen. Voilà, ar tameddit, yella wacu ad d-nini de très grave. Ar tameddit, ay aytmaten. Ad ken-rǧuɣ ticki. Soyez nombreux, partagez. Yella wacu ara d-nini d tiqerḥanin.